yes-wen irkelli ɣer tfaska tis sebɛa, tafaska tis sebɛa n tǧiḥlit Iwaḍiyen, i yettwaxedmen dagi di tɣiwant Iwaḍiyen, di centre-ville, di les Frères Tifrani, l'école primaire des Frères Tifrani. Donc, azul fell-awen, ad twalim le produit-nneɣ, ad teẓrem acu nxeddem. Aset-d s waṭas. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer-ɣur-neɣ ɣer tɣiwant Iwaḍiyen, u mreḥba yes-neɣ nekkni ɣer ɣur-sen, ilmend n tfaska tis sebɛa n tqendurt Iwaḍiyen, tajaḥlit Iwaḍiyen, ɛerḍen-aneɣ-d, aql-aɣ nusa-d ar dagi ɣur-sen, s wayen i nxeddem nekkni deg Ihbubadu. Newwi-d aṭapi, même aṭapi-agi, qqaren-as aṭapi Iwaḍiyen, mais nxeddem-it akk même deg Ihbubadu, newwi-d akk lḥaǧa i txeddem akk tmeṭṭut taqbaylit, surtout lḥaǧa n lmakla. Nniɣ-ak ihwa ad truḥeḍ ad d-tuɣeḍ ama d lmakla ilaq ad teččeḍ. Ma ur teččiḍ ara ur tbeddeḍ ara, ma ur tbeddeḍ ara ur txeddmeḍ ara. Niwi-d seksu-agi akk n zik, newwi-d lemsemmen, aɣrum n zzit, lgaṭu, aceɛcuɛ, berkukec. Tameṭṭut taqbaylit d tin yettwassnen s ixeddimen-is s waṭas. Mačči yiwen uxeddim i txeddem tmeṭṭut taqbaylit. Txeddem taqendurt n Leqbayel, txeddem la bouda, beɛbeɛ, txeddem iẓeḍwan, txeddem les napperons, txeddem itrikuyen. Mais malheureusement, mačči d yiwet lḥaǧa ad tessiwḍeḍ ad tt-id-txedmeḍ. Amek i k-qqaren, ṭṭef-d ul usefru ad ak-ifru. Mais lḥemdullah, aql-aɣ neṭṭef di sin isefra, aql-aɣ nessaweḍ-iten, d lṭapi, d lḥaǧa n lmakla, d taqendurt Iwaḍiyen, la robe kabyle. Tanemmirt-nwen imi kenwi i tessawaḍem awal-nneɣ akk ar ḍraf aman n ddunit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, Mass Ǧad Lɛedel, lmir Iwaḍiyen, PAPC des Ouadéa. Donc, ass-agi, la septième édition n tjaḥlit Iwaḍiyen, la robe kabyle. Anda i d-mlalen plus de 60 artisans gar les couturières n dagi la région-agi akk, les autres artisans. C'est d ayen yeɛnan les bijoux, d ayen yeɛnan les plats traditionnels. D tameɣra ay idumen akmin akkagi armi d le 20, anda le 20 ur nefk ttiɛad di le stade communal pour un gala artistique anda les artistes teḥmim aṭas aṭas. Ass-agi, malheureusement, ass-agi l'ouverture nxemm-itt s yeḥzen par rapport à l'accident i yeḍran iḍelli, isem-is di Alger, anda i mmuten 18 n yemdanen, anda asen-d-nini ad d-yazen Rebbi ṣṣber imawlan akken i d-yuza lqaḍa. Toujours ata tettwayem, nekkni ata tettwayem iɣacan yella, Allah ibarek. D tameɣra idumen, ncallah, armi d le 20. Ass-a-nwen, merḥba yes-wen, ar dagi s Iwaḍiyen. Azul fell-ak, s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ass-agi ar dagi, ar s Iwaḍiyen. Nekkini d yiwen umḍebber n useqqamu aɣerfan n Tizi Uzzu, Monsieur Ḥmudi Faisal, vice-président d'APW de Tizi Uzzu. Ass-agi, akka ttwaliɣ akka la septième édition de la robe kabyle n Iwaḍiyen. D rruba ttlusunt akk lxalat-nneɣ, surtout tilawin-nneɣ di la wilaya de Tizi Uzzu, neɣ di les régions kabyles. Tagi d rruba swayes nettzuxxu, ama di tmurt-nneɣ, ama di berra n tmurt. D rruba i yefkan azal meqqren i tmeslayt taqbaylit, i la culture kabyle. Nekkni, ce genre d'événement, d'activité, nseḥbibir fell-asen i wakken ur ttruḥun ara, i wakken ur ttɣaben ara. Ncallah, ce genre d'événement ad kemmlen ar zdat, ama d la robe kabyle, ama d afexxar, ama d les bijoux kabyles, xedmen atya-nni, toutes les traditions ancestrales, tous les salons, toutes les activités ancestrales, nekkni nseḥbibir fell-asent i wakken ad kemmlent ar zdat. S-nini i widak i d-iheggan la septième édition-agi, ama d lmir, ama ɣef uqerruy-is lmir n Iwaḍiyen, ama d widak, les collaborateurs yellan yid-s, les associations, les exposants, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i le salon-agi i d-theggam akka. C'est un salon riche, anga llant différentes gammes de robes kabyles, ama d taqendurt Iwaḍiyen, ama d tiqendyar irkelli-nni i d-yernan deffir tqendurt Iwaḍiyen, parce que tura akken ad tettwalim taqendurt n Leqbayel tesɛa aṭas n leṣnaf. Tebda tqendurt Iwaḍiyen, d nettat d'ailleurs i yellan, i yettilin, ur yettmettaten ara. Llant-d tqendyar tiyaḍ i d-yernan, ad ttnewwiɛent di tmurt-nneɣ. Ad sen-d-nini les exposants-agi, afud igerrzen ar zdat, aḥuddu aḥunnu akk fell-awen, ama d tameṭṭut, ama d argaz, argaz surtout daɣini mazal yeṭṭef di la tradition-ines, d abernus, abernus n Leqbayel, abernus n urgaz, abernus n tuṣṣra, yettṣer argaz, yettṣer tameṭṭut, ama tameṭṭut ma tezweǧ, d waki i tt-ittṣren. Ad sen-nini, ncallah, ad nseḥbiber i wakken la tradition-nneɣ, i wakken ayen i nesɛa d la culture-nneɣ taqbaylit, ad teqqim, ncallah. U s-niniɣ kulci mebruk i Iwaḍiyen, i salon-agi i d-heggan akka, s-niniɣ i lmir yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s-niniɣ akk-lani i widak i participin, kul yiwen s yisem-is, s-niniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. À l'occasion, ad steṛḥmeɣ ass-agi ɣef widak yemmuten di l'accident-nni d-yeḍran di Lezzayer, 18 mmuten, 12 atna akka di sbiṭar, ad steṛḥmeɣ yes-sen syaki, seg Iwaḍiyen, si la wilaya Tizi Uzzu, s yisem-iw d imḍebber useqqamu aɣerfan n lwilaya Tizi Uzzu, ad sen-iniɣ ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad sen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-nsen, d taki d ddunit akka, kul yiwen amek i s-yekteb Sidi Ṛebbi, i s-irad Sidi Ṛebbi ad immet, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ncallah ar zdat, ḥaca ayen ilhan, ḥaca lferḥ fi lferḥ, u kenwi widak issawaḍen tignatin am tikad-agi, i wakken ad teẓren ama di tmurt-nneɣ, ama berra tmurt-nneɣ, ur d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, les journalistes, les médias, irkulani, ur d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi tettbeddam di tegnatin am tikad-agi, tanemmirt-nwen, ar timlilit, ncallah, barakallahu fik. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen dagi ɣur-neɣ s Iwaḍiyen. Nekkni, am akka tettwalim, ɛerḍen-aɣ-d dagi s Iwaḍiyen, aql-aɣ nruḥ-d bac ad nexposi dagi ɣur-sen. Septième édition i nexdem dagi deg Iwaḍiyen. Am akka tettwalim tura, aql-aɣ nruḥ-d ad nexposi tiqendyar tiwaḍiyin. Akka am tigi, ha, akka tettwalim, tagi, akka tettwalim. Nruḥ-d ɣur-sen s lferḥ d ameqqran i d-nruḥ, nerza-d ɣur-sen. Même nekkini tura n dagi, lliɣ deg Iwaḍiyen i zedɣeɣ 17 n sna-agi seg wasmi xedmeɣ l'atelier. Lliɣ d tima n lycée, isem-iw Madame Qasi, isem-iw Samira, dagi deg Iwaḍiyen, s laṣfa-nsen. Lliɣ deg Iwaḍiyen ɣur-sen. Amek ad tettwalim, newwi-d akk nexposi dagi, akk tarbaɛt-agi-inu. Azul fell-awen, amek akka tettwalim, ass-agi nusa-d ar tjaḥlit n Iwaḍiyen, ar tɣiwant n Iwaḍiyen, anga i tettekka yemma akked txeggaḍin tiyaḍ. Ad s-fkeɣ afud igerrzen i yemma akked lmir i ɣ-d-ixedmen tijaḥlit-agi, akked ixeddamen yakk i tt-igerrzen. Daɣen ad sellmeɣ ɣef baba, ad sellmeɣ daɣen ɣef xwali, ad sellmeɣ yakk fell-asen, ad rnuɣ lecyux-iw, ad yernuɣ Sam Nubu, yakk wikan yakk ixeddmen dinna, ama lecyux-iw, ama merra yakk. Daɣen ad sellmeɣ ɣef lǧiran-iw akken ma llan, s yiwen wikan yakk i d-yisn. Nekkini d Duɛa, d yelli-s n Ẓahira, tin ixeddmen ibraṣen. Azul fell-awen, ar tɣiwant-nneɣ Iwaḍiyen, tjaḥlit Iwaḍiyen, mreḥba yis-wen. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen a tmeɣra-agi deg Iwaḍiyen, ferḥeɣ aṭas, aṭas mi d-usiɣ ar da. Bon, azul fell-awen, mreḥba yes-k, ɛeslama-inek. Tamezwarut akken cekkeṛ keččini, kul tameɣra, kul adriz ahan telliḍ, ad k-icebbeḥ Ṛebbi. Tura, sslama-inek ar tjaḥlit Iwaḍiyen, édition tis sebɛa, tinna gi nettekka nekkni, s ufexxar, s ubeṛnus, s lfeṭṭa, s wayen nniḍen irkelli. U nessaram, ncallah ad tɛeddi di tegnatin yelhan, u nesɛa daɣen lprogram, amecwar meqqar, akka ama d ass n larebɛa, ass n lḥedd yella wass ara yilin gar tmeɣriwin d les chorales d wayen nniḍen, seg wass n tnin akkin, ttinin cwiya leɣna, ad yili cwiya leklun. Ass n larebɛa, ncallah, ma yekteb Rebbi, ad tt-nxettem s ugala ameqqran, ad s-nini merḥba yes-wen irkelli, ama l'édition-agi tis sebɛa n tjaḥlit Iwaḍiyen, ama s agala-agi ara yilin ass n larebɛa, ncallah, di stade Iwaḍiyen. U tanemmirt-nwen, u tanemmirt-ik. Azul fell-awen. Nekkini, ssawlen-iyi-d ar la septième édition n tjaḥlit Iwaḍiyen. Aql-i usiɣ-d s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar daki. Iwiɣ-d ayen i xeddmeɣ. Xeddmeɣ yakk les produits de terroir. Xeddmeɣ am la confiture, xeddmeɣ am taɛebbuṣt, seḥbiber ɣef lejdud-nneɣ. Ma ruḥen-aɣ wigad-agi, ur sɛeddaɣ-d mazal ara. Xeddmeɣ tament, xeddmeɣ tizizwa, xeddmeɣ les olives confites, xeddmeɣ akk un peu de tout, ayen umi nezmer. Ansi i d-sawlen, ttruḥuɣ. Xeddmeɣ en même temps ayen akka tettwalim akka daki, ttakeɣ, c'est une formation di centre des Ouaddia, centre professionnel, widak i yessnen, widak i yeẓran d acu xeddmeɣ, ttqerriben, ɛeslama-nsen. Mreḥba yes-sen, ay tamusni-iw ad tt-muddeɣ. Win yebɣan ur t-nettaḥsab ara. Tanemmirt-nwen. Ncallah ad d-truḥem s lqewwa, s lǧehd ar tjeḥnit-agi Iwaḍiyen. Ncallah afud igerrzen yakk i wid iqedcen akk i ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen. Ya sima-nwen, mi d-terzam ar ɣur-neɣ. Kini d Naṣira, Ḥeddur Naṣira. Sɛiɣ l'atelier dagi deg Iwaḍiyen, taya lḥedd. Nusa-d nexdem la fête-agi, tameɣra-agi Iwaḍiyen, tameɣra n tjaḥlit Iwaḍiyen. Tjaḥlit Iwaḍiyen. S yeksan-ines n leḥrir, s waggus-ines, s les couleurs, s umendil-is, s lfuḍa-ines, s ubernus-is, s les couleurs-ines, tjaḥlit Iwaḍiyen. Tjaḥlit Iwaḍiyen s les couleurs-ines, tzemreḍ ad tebdiḍ les couleurs-ines, ma tebdiḍ les couleurs-ines, ad d-tban lḥaǧa tayeḍ, le charme-ines ad truḥ lḥaǧa tayeḍ. Mačči d tagi tteddunt yes-s, tteddu yes-s, ma teffeɣ seg uxxam baba-s, yeɛnaya n baba-s, d ufus n baba-s. Tezmer ad teṣbeḥ yes-s d tislit azekka-nni. Tezmer ad tt-ters di sebɛ ayyam, ma d sebɛ ayyam ad truḥ ad d-tagem si taya. Tijaḥlit-agi akka i ɣ-tt-id-ǧǧan lejdud-nneɣ. Nkemmel-itt, ncallah lǧens i d-iteddun ad tt-kemmlent. Tijaḥlit Iwaḍiyen ur tettdimudi ara, akka i tella. Tella ccɣel tin yeččuren. D'ailleurs, nessewjed akk f tjaḥlit-agi Iwaḍiyen. Kul yiwet ad texdem ɣef tjaḥlit-is, ad tesɛu aḥemmal, ad tesɛu tibzimin-nni, kagi tin i meqqaren tijaḥlit Iwaḍiyen. Ad tili s lfuḍa-ines, s waggus, ad tili s waggus, s umendil-is. Tebɣa ad ters, tebɣa ad texdem, tebɣa ad texdem s uqerru-s, tebɣa ad texdem décor akkagi ɣef tayet-is, s ubernus-is, akkagi tagi ma qqaren tijaḥlit Iwaḍiyen. Tagi nouveau modèle, taqendurt Iwaḍiyen. Cwiya ad teddu yes, tezmer ad teddu yes d tislit. Ad teffeɣ seg uxxam baba-s yes, tagi nouveau modèle. Txaḍ s les motifs-agi, cwiya lgergari. Ɣas i des modèles n lgergari, mais nettbeddil les modèles jdiden. Nettaǧǧa ya la robe kabyle, malgré de nouveaux modèles akk d-yettnulfun, mais min dak akkagi nettbeddil les modèles. Tessa abernus-is. Teffeɣ yes d tislit. Teffeɣ yes normal, ad teddu yes d tislit. Ad teddu, ad teffeɣ seg uxxam baba-s yes, yeɛnaya n baba-s. D tagi d tijaḥlit Iwaḍiyen. Azul fell-awen, septième édition n tjaḥlit Iwaḍiyen, neɣ taqendurt Iwaḍiyen. Nessuf s wigad akk i d-yusan ar dagi, daɣen ad sen-nini tanemmirt akk i win i d-iheggan leqdic-agi, les organisateurs, ma les organisateurs, ma les organisatrices. Ad nefk ahil neɣ le programme i nesɛa i le festival-agi. Ass-agi n ssebt nesɛa l'ouverture. Azekka lḥedd d letniyen tella les exposants neɣ les expositions. Sin akkin tlata, ma yebɣa Rebbi, yella le défilé de mode ara xedment les couturières neɣ tixeggaḍin i d-yerzan ass-agi ar dagi. Ass n larebɛa di lehna Rebbi yella un gala artistique neɣ d tameɣra tameqqrant s ara nekfu tameɣra-agi. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i tikkelt nniḍen i wigad akk i d-yerzan ar dagi ar ɣur-neɣ s Iwaḍiyen, ansuf yes-wen.